Håfa adai, este i asunto gi fino' CHamoru ginen i KUAM News para Lunes, diha 26 gi Abril, 2021. Ayu siha i sanhiyong na clinic sa' manmatåriha para u fanmanresponde gi nuebu na grupon COVID-19, sigun si Doktor Ho Ann Nguyen, membron i grupon mediku para i gobetno. American Medical Center sa' para u mana'guaha dibåtde ha' na test para i siña ha' mantinatme ginen ayu na grupu. Ilek-ña mås si Nguyen na todu manresponsåble para ta na'sensu ha' ya ta na'påra i tinatmen i COVID-19. Ha sångan na todu i tiempo guaha siha basketball na huegu, guaha siha sinisedi, nu siña mandanña' hit yan i familiå-ta yan amigu-ta siha para ta fangånta. Lao ti este ha' uttimo, ya komu kulan un sesiente na nina'yi hao ni i chetnot, debi di un respeta i mangga'chong yan i komunidåt, ya såga gi guma'-miyu. Ti presisu na para un huyong. Ma fafaisen dipotsi i taotao-ta na u fanmås responsåble para i aksion-ñiha, ya mungnga na hågu ha' un hahasso, minestet todu i manggaige gi uriyå-mu. Gi otro attikulu, un 78 åños na taotao sa' ha fafana' i inachåken Man-animasao yan i Piton Familia, anai ha espånta un palao'an na para u puno' nu i se'se'. Sigun i complaint i magistrates, gi diha 22 gi Abril, si Rodolfo Santos Borja ha sangåni na para u puno' i palao'an åntes di u pinino', ya yanggen tinatåtse gue'. Ha faisen lokkue' i palao'an mångge paki-ña si Borja åntes di u aligao ya ha laknos i se'se' gi komodan i kusina. Ha dingu i palao'an i gima' ya umågang para u ma ayuda. Ilek-ña mås i palao'an na ti este ha' na biåhi na animasao ginen as Borja. Lao este ha' fine'nana na biåhi na na'setbe i se'se'. Gi mås asunto, i fine'nana na grupon Emergency Rental Assistance na salåppe' sa' esta mana'fanlisto para 25 ni manmanaplika para este na inayudu. Ha totåt ayu 122,186 pesos, sigun i ma-release na infotmasion ginen i Department of Administration. 183,176 pesos sa' manmanå'i esta 33 ni mankualifika ni manmanaplika para este na inasiste gi apås i tatkilon yan utilities. Manmanå'i Guåhan ni US Department of the Treasury 33.6 miyon pesos para u faninayuda ayu siha na taotao i manatrasao gi atkilon guma' yan gaston hånom yan elektrisidåt sa' put i COVID-19 na peste. Ayu i mankualifika sa' siña manmanå'i salåppe' atkilon, gaston hånom yan elektrisidåt siha, kontodu i minitta put manatrasao manmanapåsi esta hulo' gi 15 meses na tiempo. Esta 1,900 na aplikasion ginen 2,600 ni manmanaplika sa' manma-review. Gi ayu 1,182 manmasodda' na mankualifika, 623 sa' ti mankualifika, yan 95 sa' ti kabåles aplikasion-ñiha. Katta para ayu siha mankualifika, sa' esta manmanå'i ya para u fanmanotifika ayu i ti mankualifika. Ayu i ti mankualifika sa' manmanå'i 20 dias para u ma appeal i kausan-ñiha gi ayu na programa. I nuebu siha na aplikasion sa' para u ma tutuhon gi diha 3 gi Måyu. I form sa' siña un hakot gi www.doa.guam.gov. Pat sino i ofisinan i meyot. Manma'e'epok ayu i dueñon i ma atkikila na guma' siha nu fanmacho'cho' yan ayu siha umatkikila, ya yanggen atrasao i atkilon-ñiha, ya u ma submit i aplikasion, ya siña lokkue' siha u fanmanaplika para i umatkikila. I uttimo na asunto, i Department of Revenue and Taxation yan i Department of Administration sa' ma process yan para u ma me'huyong check siha para u ma deposita gi bangko 3,154 na tax refund på'go na simåna, ni ha totåt 9.9 miyon pesos. Este na refund sa' kontodu i manmagårnes na salåppe' nu i gobetnamento ya mantailen na siña tax, nu manma-file åntes pat gi diha 12 gi Febreru på'go na såkkan. Ilek-ña mås i Department of Revenue and Taxation na yanggen malago' hao na un espia i estao iyon-miyu tax return, hålom gi iyo-mu account gi www.myguamtax.com, ya na'setbe ayu i Look Up Status of 1040 Refund na kosas. Para i KUAM News, guåhu si Ken Concepcion.